စိတ်ငြိမ်ကြပါစေ၊ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အိုစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ စေတီစောင့်နတ်၊ ရပ်ကွက်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်တွေ မိဆိုင်ဖဆိုင်သောကပါ ဝိဇာဇော်ကြီး တစ်ပတ်တည်းနဲ့ တစ်ပတ်က ပုံမှန်ရက်က ခံရပါသည်။ ဘာသူကဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထောင်လချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samānantarappaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upaniccayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, ādimatapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, saṅgapaccayo, cittapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo တိ။ Hetupaccayo တိ ဟေတု sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānassa hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo တိ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaññattakānassa dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇa